Hi, mga kawaray! Welcome sa aking vlog. So, yana guys, ako ay mapakadto hin usa nga cold spring didi ha banda ha may San Jorge, Samar. Kay mahubya na gad guys pag-inukoy ha balay, pirmi na la didto ako nag-iinukoy, waray na ako hin gawas-gawas. So, adi, nahinumdom ako hin paglakat yana guys. Diri na gud kasi ak yana guys nakakalakat pirmi kay tungod kay waray bilin ha balay. An akon mga ayam waray bilin kadamo. So ako makalakat la, tigpira la ka oras, so mauli na liwat. Diri para san sadto guys nga baga may-ada ako hin bilin ha balay. Pero may-ada gad bilin kay adi man hin nanay ha balay, kaso la kay syempre iba man gihapon nga ako an ada ha balay. Medyo harayo gihap ini guys nga aton kakadtuan yana kay lalo na kon tikang ka ha Calbayog kay mga 2 ka oras gihapon ada inin biyahe tikadto hin motor. Depende siguro guys han imo pagda-drive, kon malaksi siguro mga 1 ka oras tunga. Pero pag diri malaksi, mga 2 ka oras guys. So adi na guys, nakaabot na kita didi ha Clarinda's Farm and Waterfalls. So ayan, kauupay niya guys, kitaa niyo. So hilinga ini niyo guys nga akon video para han waray pa nahingadi ha Clarinda's Farm. So para magkamay-ada kamo hin idea kon nano gud an iya itsura guys. So ito guys, aton ini lilibuton. Kay first time ko liwat ini mahinganhi guys. Kay diri ka gud makadali-dali pagkanhi kay medyo huro-harayo ini. So ayan, makikita niyo han akon video, kaupay niya guys. So pwede kuno dinhi guys mag-overnight kay may-ada hira dida mga rooms na paplitihan guys. So ada man guys, an ira mga rooms, iton nga makikita niyo, tig 1,500 daw iton dida an gab-i guys. So mas maupay kon damo kamo para diri gud mabug-at hiya ha bursa. So ayan, tara, let's go guys. Samahan niyo ako, ito ay iikutin natin guys. So adi guys, tungod kay ginggutom ako, so ayan, makaon na ako guys. Ginpalit la ito nakon guys sa may karinderya didto ha may San Jorge kay waray man ako balon guys. So ayan, pumalit ako hin luto, pansit ngan hin adobo na baboy. So niyan guys, kay waray man kutsara, so ayan, magkakamot kita. Aton la iton mikos-mikoson guys nga aton pagkaon. Kaupay kaon guys, kay kaupay han view. Kon makikita niyo an akon luyo, di ba guys, tubig, tapos kaupay pa gud han color, kay color green hiya guys. So iton guys nga lamesa nga akon kakaunan, may-ada iton hiya hin payong. So an amon hito rent, 150 pesos guys. Iton ba guys, na feel na feel ko an akon pagkaon, tapos gusto ko pa ngani guys mag-inarte, kaso kay diri man naangay guys. Iton ba, guys, nga mag-feeling-feeling mayaman ba, kaso kay diri man naangay kay bisan an outfit diri man pang mayaman, guys. Ay, ay, buwason na. Si Mana, mag-order ka ng beauty. Wala pa, wala pa ng tubig, yun. Gusto ko ng tubig, ano yan? Ay, ang beauty niya to sa tubig. Okay lang, lakad. So, ayun guys, pakahuman ko kaon, may nakita ako na babayi, nagkikinaon halo-halo. So, parang karuyag ko liwat kumaon, guys, kay nagki-crave liwat ako hin halo-halo. So, ayun, kumadto ako dayon ha counter nira, guys. So, nag-order ako hin halo-halo. So, ayun, may-ada didto, guys, magjowa. So, ayun, nakisali sa aking vlog. Ay, charot lang, guys. So, yun. So, yung makikita niyo dida, guys, tuman. So, nag-istorya kami to, guys. Mag-overnight kuno sira. So, yakan ko, ako, diri pa kay nag-survey pa la kami. So, bangin mga susunod nga adlaw, mabalik kami ngadi pag-overnight, guys. Di na nga, guys, naka-order na ako hin halo-halo. So, ayun, karasa, guys, han ira halo-halo. As in, super diri ka gud talaga magbabasol ngan diri ka manghihinayang han imo 85 pesos. Kay kun igko-compare ko, guys, mas marasa pa ini nga ira halo-halo kaysa ha Chowking. Hoy, Chowking, ha? Pero ungod la na akong ginyakan, ha? Diri ak nagbibinuwa. Talaga, marasa pa an ira halo-halo. Ay ak niyo kasinahi, Chowking. Kay ginsisiring ko la an kamatuoran. Charot, charot lang, guys. So, balitaw, guys, marasa talaga an ira halo-halo dida ha Clarinda's. Kung kumada kamo, ay pag-order kamo, diri kamo magbabasol. Tig 85 pesos. Marasa talaga siya sobra. As in, diri mo gud pagbabasulan an presyo, guys. So, adi, guys, pakahuman ko kumaon halo-halo. So, adi, nag-video-video na la ako, guys. Kay diri man ako maparigos, kay waray man ako hinliwanan. Kay diri na la kami mag-iha, guys. Mauli na la kami sini kay nag-survey la talaga kami. Kay baga damo man ngadi an namamarigos. So, maupay man ngay-an hiya, guys. Ngan hin maupay la ngadi mag-overnight. Peaceful an place, guys. Maganda. So, guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and share. And don't forget to follow my page, Waraynon Vlogger. Bye-bye! I love you all. Hanggang sa susunod na video, guys. Bye-bye!